Değerli konuklar, Güney Asya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin düzenlenmiş olduğu video konferansına hoş geldiniz. Tüm konukları GASAM adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugünkü davetli konuşmacımız Nazmul İslam, Bangladeşli. Bu akşamki ana temamız Bangladeş'in Türkiye dış politikası üzerine konuşacağız. Bangladeş gerçekten jeopolitik olarak stratejik olarak önemli bir ülke Türkiye için. Bu konuda değerli hocamızdan bilgi ve katkılarını dinleyeceğiz. Ben kısaca Nazmul İslam kimdir? Kendisini takdim ettikten sonra da sözü kendisine bırakacağım. Nazmul İslam, Boğaziçi Asya Araştırma Merkezi'nde kıdemli araştırmacı olarak çalışmaktadır. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde doktora adayıdır. Almanya European Institute'te misafir araştırma görevlisi olarak görev yapmaktadır. Aynı üniversitenin Uluslararası Hukuk bölümünde yüksek lisans tamamlamıştır. Daha önce Cambridge Üniversitesi'nde ve Biraç İşbirliği'nin yürütülen projede araştırma görevlisi olarak yer almıştır. Kısa bir süre önce Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı'nda araştırmacı olarak çalışmıştır. 30'dan fazla konferans bildirisi, 3 kitap, 5 kitap bölümü ve 10 dergi makalesi bulunmaktadır. Evet hocam, söz sizde. Bize Bangladeş'in Türkiye dış politikası tarihten bugüne gelen süreci bizlerle paylaşabilir misiniz? Buyurun. Teşekkür ederim hocam. Hoca dediği gibi yani Bangladeş'in Türkiye dış politikası. Başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani Bangladeş gerçekten Güney Asya'nın yani ortasında diyebiliriz veya da en sonunda olan bir ülke. Ama hani baktığım göre yani biz çok iyi malum yani Bangladeş'e stratejik pozisyon ve de yani Bangladeş'in özellikle yani Asya taraftan yükselen güçler arasında özellikle biz diyersek yani iki tane güçlü ülke özellikle Çin bir taraftan ve başka taraftan yani Hindistan bunun arasında bir küçük ülke diyebiliriz ama yani pozisyon taraftan baktığın zaman da ve stratejik taraftan baktığında yani çok önemli bir katkı verarak bir ülke. Bunun neden ve nasıl bunu olarak bu tarafta yani Asya ve Avrupa ortasında bir ülke Türkiye gibi şimdiki yeniden yani güçlü olan ve kesinlikle bir güçlü ülke olan bu ülke arasında ilişkili ben o 7 tematik areadan 7 temadan hani analiz yapmaya çalışacağım. Yani biraz şöyle temalar ben söyleyebilirim yani tabii ki yani bir iki ülke arasında söylemeden önce yani kesinlikle yani tarihi bir bağlantı yani tarih ne bağlantılar var yani neden aslında önemli gerçekten bir tarihi bağlantı var mı yani bundan çok kısa bir şey söyleyebilirim çünkü hani tahmin ediyorum buradaki olan arkadaşlar ve tabii ki yani Türkiye'de bu iyi biliyor yani tarihi bağlantı nasıl yani Güney Asya ve özellikle yani Müslüman arasında işte Türkiye veya da tam Güney Asya Pakistan'dan başlayarak yani Hindistan bunun Türkiye ilişki. Bundan biraz konuşacağım sonra da yani geleceğim yani algı taraftan yani Bangladeş içinde yani siyaset partiler arasında yani çünkü bir dış politika başlamadan ve bakmadan önce kesinlikle önce yani iç politika bakmak çok önemli. Yani bundan biraz bahsedelim yani Bangladeş'in iç politika yani nasıl bakıyor yani Türkiye ve özellikle yani bölgesel ülkeler önem vererek veya da Türkiye hangi şekilde yani Bangladeş strateji olarak bakıyor bunu bakacağım ve sonra yani üçüncü şeyde yani strateji taraftan yani aynı anda yani bölgesel ülkeler yani Hindistan, Çin, Orta Doğu ülkeler özellikle Arabistan sonra yani Batı Asya mesela İran gibi ülkeler arasında onun harici ve onun bir araya getirerek Bangladeş'i nasıl değerlendiriyor?
Türkiye ile ilişki bunu bakacağım ve dördüncü olarak şey bakacağım yani genel olarak bir ekonomi ilişkiler. Hani Bangladeş aslında Türkiye neden önem veriyor ve aynı anda yani Türkiye için neden Bangladeş çok önemli ve sonra yani savunma taraftan savunma tema olarak ve başlık olarak konuşmaya çalışacağım birazcık ve en sonunda yani iki şey yani beraber konuşmaya çalışacağım yani ne şey var duygusal tarafta yani Bangladeş taraftan ne duygusal ilişki ve Türkiye taraftan ne yumuşak ilişki var yani Bangladeş ve o tarafta tam Güney Asya'da. Yani bu nasıl şeyler bakıyorlar. Bunun neden strateji tarafta gündeme aldığın zamanında ne önem veriyor? Bunu da bakacağız ve en sonunda yani tabii ki yani biz malumuz yani en önemli katkı veriyor şimdi Bangladeş ve Türkiye ilişkiler yani Rohingya konusunda. Yani bunu nasıl bir politika olarak, bir dış politika olarak nasıl iki ülke içinde yani güçlü bir ilişki hale getirdi bunu da biz bakacağız. Yani dediğim gibi birinci şey yani tarih ilişkiler. Yani tarih ilişkiler baktığım zaman da yani biz şöyle yani gerçekten yani biz çok iyi biliyoruz yani Türkiye Türkiye'de böyle bir başlık hani hep kullanıyor yani Türkiye sadece Türkiye değil Türkiye Türkiye'den büyüktür. Yani Türkiye Türkiye'den büyüktür yani bu sadece bu için değil yani Türkiye'nin etrafta Türk komşular var diye veya da Türkiye'nin Osmanlı hilafetinin şeyler var. Sadece bunu değil yani bunun ne kadar büyüktür olabilir. Bunu biz bir taraftan yani böyle bir Bangladeş tam Güney Asya ve bu tarafta mesela Endonezya kadar ve bunun üzerine çok yani geniş ve çok güçlü bir ilişki var. Bunu biz gündeme getirebiliriz. Şimdi yani Bangladeş gibi Bangladeş'in en ilişki tarafta yani çünkü Bangladeş bir ülke zaten geldi dünyada yani diyelim ki 1971'de ama bir Bangladeş mesela Bengal etnik olarak bunu biraz anlatmak istiyorum tarihinde bir da bu çok önemli yani anlamak için Bangladeş-Türkiye ilişkileri. Birincisi yani Bangladeş ve Bengal etnik Güney Asya'da ve tam dünyada hani kimlik olarak yani Müslüman kimlik ve bir etnik kimlik olarak çok güçlü bir etnik. Neden? Birincisi yani sadece aynı dilde konuşan dünyada yani mesela ben diyelim ki Hindistan'da bölgeler var mesela Batı Bengal, Assam, Tripura'da yani Bengal konuşan insanlar var ve Bangladeş'te zaten Bengal konuşan insan ve toplamda yani ve Müslüman olarak tam Güney Asya'da yani yaklaşık 650 milyon yani Müslüman insan var sadece orada. Yani diyelim ki dünyadan yani uçtan sadece ikisi sadece o tarafta yani bu küçük bir bölgesinde var. Bunu yani biz Türkiye'nin gerçekten 2002'den sonra şimdiye kadar bir dış politika baktığım zamanında ve ayrıca yani tam Türkiye'nin Osmanlı taraftan da şimdi de baktığım zaman da yani bu çok malum bizim için yani neden Bangladeş ya da tam Güney Asya ne kadar önem veriyor yani tarihsel bağlantı olarak ve tarihsel yani duygusal ilişki taraftan. Tekrar söylüyorum yani bu kimlikten bahsettim yani Bangladeş ve bu tarafta yani Hindistan'da orada da Bengal bölge ve Assam Tripura ile yaklaşık 200 milyon yani Müslüman şeyler var. Ve bununla Türkiye ve özellikle Osmanlı zamanında yani biz biraz Osmanlı en son Abdülhamid'den başlayarak veya da diyelim ki yani daha önce gittiği zamanında yani Osmanlı ve bizim o tarafta Baburlu zamanında yani Baburlu bir taraftan ve o taraftan yani diyelim ki saltanat vardı Bangladeş'te. Burada yani bayağı iyi ilişkiler vardı. Çünkü neden biz iyi ilişki diyebiliriz? Yani çünkü o zamanki baktığım göre ortada Safavidler vardır. Safavidler biz biliyoruz yani İran'daki yani o zamanki imparatoru ve bu taraftan yani Osmanlı imparatoru vardı. Bunun arasında ilişki baktığın zamanında yani gerçekten yani bir savaş veya da ne diyelim yani güvenlik konusunda yani tarih böyle bir şey bize göstermiyor. Yani savaş olduğun ve kavga olduğu bir problem oldu. Yani tarih bizi gösterdiğin zamanında biz bu çok güzellikle söylüyor ve o tam Hindistan'da yani özellikle bu Bengal etnik o bölgesinde yani ilişki olan yani Türkiye'nin özellikle Sufizm yani Sufi bir şey ve literatür taraftan baktığı zamanında veya da biz diyelim ki yani İngilizce'de mesela paintings veya da art bunlar da yani şimdiki yani Bulstan, Osmanlı ve o tarafta Baburlu zamanından yani bir bağlantı var ve ilişki var bu çok belli oluyor. Özellikle biz yani architecture'da caminin mesela modeller veya da oradaki şimdiki hale yani o zamanki yani imparatora baktığımızda bu belli oluyordu. Buradaki Osmanlı bir etkisi vardı.
Şimdi daha gerçek olarak ilişki baktığın zaman da en sonunda yani Türkiye'nin bağımsız olmadan önce hani biz biliyoruz yani Balkan Savaş zamanında gerçekten yani çok nasıl diyebiliriz bu yani o zamanki yani o Müslüman hilafet olarak biz Abdülhamit Han'ın zamanında yani Hindistan ile çünkü o zaman Bangladeş yok dediğim gibi yani Hindistan olarak oradan yani böyle bir yani bilgi var yani Bangladeş'ten yani para gönderdi yani mesela Bangladeş'ten yani böyle diyor ki yani 60 milyon yani lira gönderdi sadece yani Kolkata bölge böyle bir yani simbolik bir paranın yani imza atarak bir fotoda şimdi yani internette de yani her yerde bulabiliriz yani bulabiliriz biz yani istersen ben belki bir arkadaşla kimse ister ben de bunu şey yapabilirim paylaşabilirim sonra bu şeyler bizi gösteriyor ki yani ilişki yani nasıl o zamanki yani oradan destekli olarak ve de yani şöyle bir şey de var mesela Hicaz için yani metro ren açtığın zaman da yani şöyle bir şey yani tarihte veya tarih kitaplarda söylüyor bahsediyor. Abdülhamit'ten açtığın zaman da Hindistan'dan yani para geldiğinden sonra ve para o para ile başladı yani böyle bir şey yani bazı tarih kitapta yani söylüyor. Tamam yani bunu sadece küçük bir yani tarih bağlantıyla daha detaylı daha yani yer veya da şeyler biz konuşabilirdik ama ben şimdi daha derine girmeyeceğim. Yani bunu Türkiye olmadan önceki ilişki. Türkiye ile Bangladeş'in şimdi resmi ilişki baktığım zaman da en önemli katkı oldu Bangladeş bağımsız olduktan sonra. Çünkü Bangladeş bağımsız olmadan önce ve Pakistan olmadan önce ilişki Hindistan sonra ilişki oldu Pakistan ile ne olursa olsun her şey Pakistan ve Türkiye ile ilişki orada yani Bangladeş bir şey olarak yani İst Pakistan olarak katkı vardı yani Pakistan'ın bir kimlik ile. Sonra 1971'den sonra yani özellikle 74'ten diplomatik ilişki başladı. Şimdi şöyle bakabiliriz. Bangladeş'e biz biliyoruz bağımsız olduğunda da Bangladeş'in bizim geostrateji yani strateji taraftan baktığım zaman da Bangladeş'te o zaman bağımsızlık ve o zamanki Bangladeş'in ilişkiler yani ve Bangladeş o zaman kim taraftan etkilendi yani bunu birazcık yani çok hani birazcık başka bir konu ama burada yani Türkiye nasıl değerlendirdi yani bunu biz belki konuşabiliriz. Bu doğru yani Bangladeş'in hakkında veya da o zaman bağımsız zamanında Türkiye'nin rolü çok açık ve net şekilde şey yaptı. Yani Türkiye çünkü Pakistan ile ve Pakistan olsun veya da yani Pakistan şey olmasın böyle şey istedi. Ve Bangladeş'te de yani durumlarda belli bir durum vardır yani çünkü insanlar üzerinden olduğun şeyler Pakistan ile problemler bunu çok onu da başka bir açık şekilde oldu ve savaş olduktan sonra artık bağımsız oldu. Biz onu çok iyi biliyoruz ama bunu tekrar bir diplomatik hale ve diplomatik ilişki gelmeye kadar yani 4 yıl bekledi yani. Bu 4 yıl dediğim gibi 1974'te en sonunda yani İslam Teşkilatı'nın bir programda Bangladeş'in o zamanki yani Cumhurbaşkanı yani Sheikh Mujibur Rahman bizi yani Atabangla olarak tanıyoruz. Onu geldikten sonra yani özellikle Müslüman ülkeler arasında bir güzel ilişki hale getirdi. Ve o zaman biz bile sadece yani Türkiye değil, Türkiye, Arabistan ve çok Müslüman ülkeler Bangladeş'e kabul etmeye başladı. Ama Türkiye'nin konusunda ben dediğim gibi yani sadece siyaset ilişki, tarihte siyaset ilişki baktığın zaman da gerçekten biz belki pozitif taraftan bakabiliriz, negatif taraftan bakabiliriz. Yani ilişkinin çok iyi olduğunu, yoksulun olduğunu taraftan bakabiliriz ama çok iyi olmayan taraftan da bakabiliriz. Ama yani insan ilişki taraftan baktığın zaman da bu çok net şekilde söyleyebiliriz. Yani Türkiye ile Bangladeş'in bağlantı çok duygusal ve çok yakın hissetmek bir ilişki. Bunun için bence ikinci tema dediğim gibi yani 15 Temmuz'dan sonra 16 Temmuz yani dünyanın birkaç liderler arasında yani çünkü o zamanki yani nasıl diyebilirsin söylemek liderde de çok az kişi vardı. Bu az kişi içinde Bangladeş'in bizim başbakan Sheikh Hasina hani birisidir. Yani o mesela söyledi yani evet Türkiye'nin ne oldu bunun karşıyız biz. Darbenin karşıyız biz. Biz Türkiye'nin yani iktidarının taraftayız yani idare taraftayız. Öyle olduktan sonra bu biz dramatik yani nasıl diyebiliriz yani çok büyük bir şekilde değişiklik oldu. Bunun şöyle bir değişiklik oldu ki Bangladeş
Türkiye'nin yani baktığım göre yani Türkiye'nin dış politika ve Bangladeş'in dış politika. Çünkü Bangladeş'in o zamanki yani bizimki dış politika şöyle bir bilerek bir şeyler yaptı. Çünkü Bangladeş istiyor ki Türkiye ile ilişkiler. Zaten o zaman yani Rohingya mesela ve öyle şeyler hiçbir mesela yoktur yani. Normal olarak Bangladeş her zaman istiyor ki yani Türkiye gibi böyle bir güçlü ülke yanında olmak. Çünkü bu güçlü ülkenin yanında olmak için yani olursa Bangladeş'e çok faydalı getiriyorlar. Dediğim gibi ben en önemlisi faydası yani uluslararası platformda Bangladeş'in hakkında hani bir uluslararası bir ambassador ve ne diyelim yani büyükelçi gibi diyebilirim yani ilişki olarak. Tabii ki iki ülke arasında ilişki olduğun zaman da her zaman yani küçük ve büyük ülke diye bir şey yok. Ülke her zaman. Biz uluslararası ilişkilerde böyle tanıyoruz. Ama yani bunun içinde de bu biz söyleyebiliriz. Yani kesinlikle yani Bangladeş ve o taraftaki diyelim ki yani Türkiye'deki bu arasında Türkiye bu için tercih ediyor. Çünkü Bangladeş çok iyilikle farkında ve biliyor de Türkiye'nin rolü, Türkiye'nin yani güç, Türkiye'nin nasıl Bangladeş'e destekli olabilir. Bunun için yani Türkiye tercih etti. Yani özellikle yani dediğim gibi o zamanki 2016 ve 2017 o zamanki düşünceler şöyle sadece ekonomi yani önünde koydu. Evet ekonomi, ilişki ve uluslararası platformda yani nasıl şey. Bu en önemli tercih yani bir strateji olarak oldu. Ama şimdi baktığımda Bangladeş'te çok değişik bir şeyler oldu. Özellikle 2018 bizim de bir seçim oldu. Yani ben zaten en başlarken dedim yani iç politika çok önemli dış politika için. Şimdi bizim yani seçimden sonra bizim dış politikada çok değişiklik oldu. Özellikle bizim bölgeselde yani ilişkilerde çok değişiklik oldu. Biz bir kişi yani baktığım göre yani Bangladeş dış politika biraz fırsat olursa belki biliyorsunuz. Bangladeş her zaman yani Hindistan ile çok iyi ilişki oluyordu. Çünkü bizim iktidarda kim gelirse gelsin Hindistan ile çok tarafta yani diyebilirim yani belli taraflarda özellikle yani güvenlik gibi çok önemli bir konularda çok iyi ilişki oluyordu. Çünkü bunun mesela burada oluyor Bangladeş'in bağımsız zamanında Hindistan'ın destek ve bunu şunu olduktan sonra şimdiye kadar bu konularda yani çok yanında veya da çok güvenlik konusunda Hindistan hani bazı şeyler farklı düşünceler mesela bazı Bangladeş'teki akademiyada veya da siyasette veya da kültürde veya da güvenlikte her konusunda bunu inanıyor. Yani bazı şeyler Hindistan yani hegemoni olarak geliyor. Bazı konusunda yani aslında bizim için yani başka bir fırsat da bile yok. Yani o için de oluyor. Ama strateji olarak baktığında 2018'den sonra yani kesinlikle yani Hindistan'dan destek alarak veya da diyelim ki Bangladeş'te demokratik konusunda yani çok tepki var, çok farklı düşünceler var Bangladeş içinde ve de uluslararası konusunda. Ama o dedikten sonradan da bile yani Bangladeş'in şimdiki devlet nasıl yaptı? Bangladeş şimdiki de önemli bir noktalar koydu. Yani hangi ülkeler ile çok önemli ilişki olmak için. Şimdi nasıl divided yaptı? Bunu baktığım göre yani en önemli arıyor tabii ki yani bizi iç politikaya baktığım zaman biz görüyoruz Hindistan'a çok önem veriyor ilişki olduğunda şimdiki devlet ama başka taraftan yani aslında Amerika'ya önem koyarak sonra yani Hindistan ve Çin ile bir denk koymaya çalışıyor ve Müslüman ülkeler arasında uçtal ülke ile farklı şekilde ilişki koyuyor. Yani mesela Türkiye ile bir ilişki var. Arabistan ile bir Bangladeş'i diaspora için bir ilişki var ve İran ile yani farklı bir şekilde kesinlikle güçlü bir ilişki değil ama yani başka bir ilişki yani devam etmektedir. Bunun arasında biz biliyoruz yani her ülkenin arasında yani sadece bir ülke ilişki olmuyor. Her ülkenin yani önem var. Bu arada Güney Asya'da yani Pakistan ile de yani ilişkide de çok önemli yani noktada var. Şimdi Türkiye diyelim ki yani Türkiye biz baktığım zaman da Güney Asya'daki Pakistan hariç yani Türkiye'nin özellikle yani mesela diyelim ki Keşmir konusunda veya da bu tarafta Çin'deki Uygur konusunda. Bunun konusunda yani Türkiye ile bu ülkeler arasında ilişki ne olursa olsun da veya da mesela şimdiki baktığım zaman yani Arabistan ile bir gerginlik var. Yani ama bunun haricinde Bangladeş yani şu için yani biz özellikle şimdiki iktidar şu için çok iyilikle ve çok önem olarak ve istiri taraftan Türkiye tercih ediyor. Çünkü Bangladeş'in en kötü zamanında diyebiliriz. Özellikle yani biz diplomatik taraftan baktığımız zaman ve uluslararası siyasette ve uluslararası toplumda
Bangladeş'e hiçbir arkadaş bulmayın zamanında sadece Türkiye bulduğun dolayı yani çok açık ve net şekilde Türkiye'nin yanında olmak istiyor. Bu konu Rohingya konusu. Yani bu bizim iktidar çok iyilikle biliyor ve çok iyilikle bunun farkındalık vardı. Bu için biz gördük ki yani en sonunda geçen ayda biz baktık yani Bangladeş'teki buradaki bir kompleks açtı. Aslında bu kompleks için şöyle bir şey vardı yani bizim başbakan gelebilir, hani mesela korona olmasaydı da burada başbakan gelecekti. Yani böyle bir plan vardı ki geldikten sonra yani ve zaten gelmeden önce yani korona olmasaydı Erdoğan gelip Türkiye'deki Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bangladeş'e gidebilirdi yani şey için özellikle OIC'nin teşkilatın bir program vardı. Dhakka'da oluyordu. Bunun için veya da şöyle bir plan vardı yani şimdi de biz de bunu konuşuyor. Yani Türkiye içinde konuşmasa da bile Bangladeş'te çok fazla konuşuyor. Yani gelecek yılda yani Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan Bangladeş'e gidecek. Yani bizde Ata Bangla Mujib Yar oluyor. Mujib Yel. Onun 100 yıl için yani orada bir programda katılacak ve aynı zamanda yani İslam Teşkilatı bir programlarda da orada program olacak o için katılabilir. Yani bunu bir neden gündeme getiriyor Bangladeş'te? Çünkü bizim şimdiki devlet dediğim gibi yani şöyle bir şey oluyor iç politikada hep baktığım göre şöyle bakıyor ki sadece Hindistan ile ilişki ama bu için yani strateji olarak biraz farklı ülkeler ile ilişki gösteriyor. Yani kendi iç politikaya güç getirmek için. Bunu yani devletinin bir strateji. Devletin stratejisi sadece bir dış ilişkiler içinde değil, iç ilişkiler içinde de çok önemli olarak koyuyor. Yani dedim ben en başlıktan algı taraftan yani nasıl algı çok önem veriyor. Yani Bangladeş'teki çok insan yani ne Laik Parti'den olsun, ne İslamcı Parti'den olsun, ne Milliyetçi Parti'den olsun, Türkiye için özellikle Türkiye'nin şimdiki yani bu yumuşak gücü konusunda veya da diyelim ki keskin güç konusunda yani ne Türkiye'nin etraftaki Türkiye'nin rolü ne de yani her Müslüman dünyadaki yani rolü bunu çok fazla yani insanları şey yapıyorlar. Algı değiştiriyorlar. Algı yani aslında değiştiriyor demek ki bunu sevgi olarak söylüyorum ben. Bunu bizim iktidar çok iyilikle yani kullanmak istiyor. Bunun için Türkiye her zaman yani yanında bulunmak istiyor. Zaten bunu ikinci olarak. Birinci ben zaten dedim yani Rohingya aslında en önemlisi Türkiye yanında bulunmak için. Bangladeş'in şimdiki dış politika Türkiye hakkında dediğin zaman da evet ekonomi, savunma, sonra şu bu çok söyleyebilirim ama asli hedef dış politikanın sadece Rohingya konusunda Türkiye yanında bulmak. Zaten buluyor yani. Çünkü Rohingya konusunda Türkiye hariç gerçekten ikinci bir ülkede yok bizim hani ülke için. Yani konuşmak için ne Birleşmiş Millet'te ne İslam Teşkilatı hiç kimse yok. Ama şunu farkında olduk yani bu dediğim gibi yani kompleks açtıktan sonra biz baktık ki yani Bangladeş'te uluslararası siyasette özellikle Türkiye arasında ne oluyor? Aynı problem de Bangladeş'te çıktı. Mesela ne oldu yani Bangladeş'teki medyalarda ve Bangladeş ile Türkiye ve özellikle bu yani büyük kompleks açtıktan sonra bizim Dışişleri Bakanı döndükten sonra şöyle bir şey gördük. Yani Arabistan'dan şey diyorlar yani Rohingya yani 55.000 kişi Rohingyalar vardır. Onları geri Bangladeş'e gönderecekti. Şimdi bazı şeylerde yani analistler böyle tahmin ediyor. Bunu neden oluyor? Çünkü Arabistan ile yani Arabistan taraftan böyle bir algı belki var. Yani bakıyor ki Bangladeş Türkiye ile çok iyi ilişki var. O için Bangladeş'e bir sıkıntıya sokmak için veya da yani biz baktığım ve aynı politika Arabistan Pakistan ile de yaptı. Nasıl yaptı biz biliyoruz. Yani Pakistan, Malezya ve Türkiye ile bir şey yapmaya kalktığın zaman da Arabistan yani Pakistan'ı nasıl tehdit etti, nasıl bir sıkıntıya soktum. Yani aynı şekilde Bangladeş'te de bir şeyler yapmaya çalıştı. Yani bunu aslında uluslararası medyalarda çok fazla konuşma olmadı. Yani Pakistan'da olduğum gibi. Böyle bir 55.000 yani o kişiler Rohingyalar yani Arabistan'da kaldığım Rohingyalar onlar ne zaman yani hiçbir şey yok. Bağlantı bile yok. Hiçbir kimlik de bile yok. Ama Arabistan diyor ki bunlar yani Bangladeş'e pasaport ve bunu şunu yaparak ya da biz şimdi onları göndereceğiz. Yani Bangladeş'e göndereceğiz. Yani bunu aslında sadece bir Rohingya göndermekte bir şey de değil. Bunu aslında bunun arkasında ve bunun şeylerde şöyle dediğim gibi yani böyle bir konu var. Hani Arabistan yani Türkiye ile Bangladeş'in ve Bangladeş'in böyle bir algı ve böyle bir ilişki istemiyor. Yani bunu açık biliyor. Ve aynı zamanda şöyle bir şey var. Türkiye
çok açık zaten yani Pakistan'ın yanında özellikle Keşmir konusunda. Bunun için yani Hindistan tarafta, Hindistan yöntem taraftan da bir gerginlik var. Bunu Bangladeş çok farkında. Özellikle Bangladeş şimdiki iktidar çok farkında. Ama dediğim gibi yani Bangladeş'in hiç aslında yani başka bir yani çaresi yok yani. Hani ama bu konusunda Hindistan'da bir çok büyük bir etki var. Bangladeş'in politika yani dış politika üstünde. Etkiler nasıl oluyor? Türkiye ile ilişki tabii yani Rohingya konusunda olabilir. Ama Rohingya konusunda hariç mesela diyelim ki Türkiye'den savunma noktalarda yani Bangladeş bir şeyler almak istersem bu konusunda yani Hindistan'a bir gerginlik var. Ve aynı zamanda yani Hindistan şöyle bir tahmin var. Çünkü biz bazı şeylerde özellikle Pakistan medyalarda bu konusunda konuşuyor. Yani belki yani Türk askerler Keşmir sınırlarda gelebilir. Veya bu tarafta yani Güney Asya'da 8 ülke var. Zaten NATO olduğun dolayı askerler Afganistan'da var. Şimdi yeniden mesela Bangladeş ile böyle ilişki gündeme geldikten sonra hani bunu aslında kime hedef alıyor? Bunu aslında yani tabii ki yani orada bir şey yani Türkiye ile Pakistan'ki şimdi stratejik ilişki özellikle bu stratejik ilişkinin en sonunda ne olacak? Onu aslında hedef olarak biz baktığım göre Güney Asya tarafından baktığım göre aslında hedef Hindistan olur. Veya da Hindistan medyalar ve Hindistan insanlar da özellikle Hindistan siyaset öyle bakıyor. Şimdi Bangladeş ile tekrar bu güzel ilişki olduğu zaman da bunu Hindistan'ın iktidardan çok iyi şekilde bakmıyor ve çok iyi şekilde kabul etmiyor. Başka bir şey var Çin. Yani biz biliyoruz yani Çin sadece Pakistan ile Çin'in bu ticaret ilişkisi, ekonomi ilişkisi, Çin-Pakistan yeni ekonomik koridor. Sadece Pakistan'ı tercih ederek düşünmüyor. Yani Çin'in bu aslında bayağı büyük yani. Çin istiyor ki bu konusunda yani Bangladeş girsin. Bu içinde yani Türkiye bile de girsin. Çünkü Çin'in Batı Asya ve özellikle Asya, Avrupa bu efekt yolun açısında yani herkes aslında bir şey de istiyor. Zaten biz biliyoruz onların yani bu Belt and Road Initiative konusunda onların ne politika bunu zaten açık. Hani şimdi yani Çin burada iki politika yapıyorlar. Yani evet Türkiye, Pakistan ile şimdiki yakın ilişki ve aynı zamanda Türkiye, Bangladeş ile ilişki. Şimdi Türkiye eğer ekonomi taraftan ilişki olursa bunun etrafta yani Çin-Bangladeş ile ilişki, ben strateji taraftan konuşuyorum zaten. Yani Çin-Bangladeş ilişkide çok bir şey değişmeyecek. Çünkü hem Çin çok iyi biliyor hem de yani Bangladeş de çok iyi biliyor. Yani hangi konusunda Türkiye ve yani yani Çin ve Bangladeş'in ilişki var. Ama başka taraftan baktığın zaman da yani Türkiye eğer yani ekonomi hariç diyelim ki yani savunma konusunda strateji noktalarda gelirse diyelim hani 1980 zamanında şöyle bir anlaşma oluyordu yani Türkiye, Bangladeş yani asker bir anlaşma yani şimdiki yani Libya veya da hani Katar'da olduğum gibi bir anlaşma olabilirdi ama sonra olmadı. Böyle bir şeyler vardı. Demek ki yani bunu çok önceden Bangladeş tarihi ve de Türkiye'de olduğun bir şey. Yani şimdi diyelim ki yeniden bir şey böyle olursa yani o zaman bu hem de Hindistan hem de Çin'de de rahatsız edebilir. Çünkü Çin'in de bu Güney Asya'daki politika çok açık. Yani sadece onlar Pakistan dediğim gibi Pakistan'ın bir ticaret ve ekonomi ilişki değil. Onlar da onların hem de savunma, asker ve daha büyük bir plan olarak zaten o ilişkiler devam etmektedir. Bu konusunda yani hem şimdi yeniden Türkiye girdikten sonra çünkü Türkiye neden Hindistan ve Çin için bir tehdit? Önemlisi Türkiye sadece bir politika olarak girmiyor. Yani biz çok realist tarafta bakarsak hani uluslararası ilişkiler ve şeylerde Türkiye hem de iki şey kullanıyor. Hani diyelim ki aslında Türkiye kullanmak da zorunda kalmıyor. Hani insanlar taraftan ne diyelim yani mesela Hindistan içinde en az yani 200 milyon Müslüman var. O tarafta Bangladeş'te yani 153 yani toplamda 163 milyon insan. Burada da Pakistan'da aynı 200 milyon Müslüman. Hani bunların bir otomatik bir şey var yani acayip bir sevmek var Türkiye için. Bunu otomatik Türkiye'nin bir pozisyon alıyor. Mesela Türkiye bir politika yapacak. Yani şimdi Türkiye için şimdi ne problem? Mesela Türkiye bir Güney Asya için bir politika yapacak. Orada insan taraftan diyelim ki algı taraftan insanların ve çok az bir siyaset lider taraftan da yani karşı tarafta çıkmak
ben tahmin etmiyorum yani açıkça yani. Yani özellikle Pakistan ve Bangladeş aynı. Ama şimdi bunu etki kim verebilir? Bunu etki aslında var, gelecek Çin'den ve Hindistan'dan. Dediğim gibi Türkiye orada alıyor. Birincisi yani trust. Yani trust'ın güvenci. Türkiye insan taraftan da otomatik bir güven var. Yani bir anlaşma katkı varsa insan taraftan hiçbir kimse yani hayır bir şey demek bir insan yok. İkincisi zaten yani ilişki olarak yani kabul etmek için yani liderler de hazır. So bunun için yani bunu için şimdi daha önce taraftan yani bu Çin'in politika ve Hindistan'ın politika kesinlikle kabul etmeyecek. Ve Çin hem de yani Hindistan yani özellikle Hindistan'ın belki daha açıklama yapabilirim. Yani Hindistan'ın Bangladeş'te Bangladeş bağımsız olduktan sonra yani evet yani Hindistan taraftan biz Bangladeş'teki yani diyelim ki yani siyaset partiler ya da özellikle yani akademisyen ve analist yapan kişilerde her tarafta baktığın zaman yani Hindistan'ın çoğu politikaları yani hegemonik bir politika olarak bakıyorlar. Yani sadece yani diyelim ki kültürel ilişki veya da yani insan ilişki bunun haricinde yani Hindistan'ın politikalar yani güven konusunda özellikle güvenlik veya da sinir arasında ilişkilerde veya da ayrıca yani bu güven konusunda insan algı tarafta baktığın zaman da gerçekten yani %90 Bangladeş'te yani Hindistan'ın politikanın karşısında. Bu zaten Hindistan'da farkında. Bunun için Hindistan'ın zaten belli bir şey var, strateji var. Ben özellikle yani Hindistan Dışişleri Bakanlığı'nda çalıştığım, bayağı iyi çalıştığım ve onların ile benim röportajda oldu bu konusunda. Yani onların politika Bangladeş'in evet insan önemli şey olabilir onlar ama onların aslında yani hangi siyaset partiyle onlar çok rahat şekilde çalışabilir onu çok önemli. Ve Hindistan'ın yani politikacı taraflardan bunu çok açık ve net şekilde söylüyor. Yani diyelim ki yani Bangladeş'e bu partiyle biz ilişki yapmayı, Bangladeş'e bu partiyle bizim istediğini gibi yapabilirse bu partiyle biz çalışacağız. Yani bunun konusunda onlar zaten yani bir gizli bir şey yok onlar taraftan. Şimdi yani başka taraftan yani Çin taraftan baktığın zaman da evet Çin Hindistan'ın bir gerginlik var. Biz biliyoruz iki ülkede yani şey olarak ne diyelim yani ekonomi özellikle ve savunma ikinci olarak bakırsak yani bir lider olarak özellikle Güney Asya'da bir lider olarak görmek istiyorlar. Ve onun haricinde biz çok güzel bir oyunu gördük. Geçen 3-4 yıl içinde özellikle biz belki birkaç görürsek yani Nepal, Bhutan, sonra Afganistan, Pakistan, Bangladeş yani Hindistan, Çin hariç yani bu 5 ülke arasında ve Maldiv bile Sri Lanka'da var. Burada bu 6-7 ülke içinde yani hep çok hani bayağı farklı şekilde bir oyunu var. Yani şimdi bu oyunu zaten iki ülke içinde oluyor. Yani devam etmektedir bir oyunu. Yani burada yani şöyle bir şey yok. Yani yeniden bir şey oluyor diye bir şey yok. Yani bu çok eskiden yani özellikle yani Çin'de güçlü olduktan sonra ve Hindistan'da kendine yani güçlü olduğunu hissettikten sonra bu konu çok açık ve net yani bunlar arasında bir gerginlik var. Şimdi bunun içinde üçüncü bir ülke giriyor. Biz böyle bir tahmin edelim yani Türkiye şimdi onun içinde girmeye çalışıyor. Ve Türkiye aslında biz baktığımız zaman da mesela yani Türkiye'nin ilişki üzerinden yani Güney Asya'da biz açıklama veya da diyelim ki Bangladeş ile Türkiye'nin ilişki veya da Türkiye ile Pakistan ilişki baktığın zaman da yani ne kadar da güçlü politika varsa da varmazsa da ama insan arasında yani iç politikasında veya da medyada o kadar konuşma oluyor ki yani bunu şöyle şekilde biz biliyoruz evet uluslararası ve dış politikada hani insan düşünce yani algı diyelim yani insan algıyla çok büyük bir rolü yapmıyor ama bir rolü var. Yani o taraftaki insana öyle bir şekilde orada kim Müslüman yani diyelim ki Sri Lanka'da yani 2000 Müslüman var ve Nepal'daki 10.000 Müslüman var. Veya da yani Bhutan'daki de Maldiv'daki yani bir Müslüman, küçük bir Müslüman onların bir tepki yani Türkiye için. Yani Türkiye bir hayran bir tepki yani onların ne politika olursa olsun. Yani biz diyoruz ki yani mesela Pakistan ile baktığında Güney Asya tarafta ve Bangladeş taraftan yani ama bu bir hiç sıkıntı yok Bangladeş'ten ama kimin sıkıntı oluyor? Sıkıntı oluyor aslında Hindistan'ın sıkıntı oluyor. Hindistan'ın sıkıntı oluyor biz zaten biliyoruz yani Hindistan-Pakistan'ın ilişki ve bunu aslında Hindistan şöyle bir şey yapmaya çalışıyor yani evet
Pakistan ile bir ilişki var Türkiye. Türkiye'de buradaki yani diyelim ki ekonomi ilişki veya da normal ilişki olursa problem yok. Dini ilişki mesela problem yok ama bunun hariç bir strateji ilişki özellikle yani güvenlik konusunda o zaman bu yani şöyle anlatmaya çalışıyor yani Hindistan politikadan Bangladeş'te bunu Bangladeş için iyi olmaz çünkü aslında Bangladeş için iyi olmaz demek ki aslında Hindistan için iyi olmaz. Zaten onlar öyle çalışıyor yani bizim iktidar o kadar yakın hissediyor ki yani zaten yani Bangladeş ve Hindistan o kadar fark bile göstermeye çalışmıyor onu. Yani düşünüyor ki zaten biz bizim gibi anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi yani bu biz biliyoruz yani geçen bir iki yıldan beri yani Pakistan ve Türkiye ile ilişkilerin noktasında yani her noktada yani o kadar güçlü şekilde geldi ki yani özellikle yani ilişkilerin en yükseğini biz anlıyoruz yani liderler arasındaki ilişki. Bu konusunda bunu çok açık olduğundan dolayı Hindistan yani bunu Bangladeş'teki yani liderlere bu anlatmaya çalışıyor. Yani neden Türkiye bir tehdit olabilir? Yani bu neden Türkiye bir Güney Asya'daki güvenlik için, Güney Asya'daki bir benim bunu Türkçe'de bilmiyorum stability için yani yani Türkiye biz hayır demesi lazım. Yani Türkiye'de çok fazla girmemesi lazım. Türkiye ile ilişkide bir sınır koymaması lazım. Şimdi yani baktığımda yani sadece bu konusunda yani Hindistan ve Çin'de değil yani. Bunun konusunda şimdi ek olarak geldi yani Arabistan geldi. Sonraki ek olarak geldi yani Arap Birleşik Milletleri. Sonraki ek olarak geldi İran. Çünkü herkesinin bir farklı politika var. Evet. Burada güzel bir şey yani aslında yani bu dünya taraftan baktığın zaman da Amerika ve Rusya taraftan baktığında ve buradaki Türkiye girdiğinde bunu şöyle bakabiliriz. Hindistan'a zaten Amerika tarafından çok güzel bir çok kendi bir tanıtım veya da kendine ilişki olan şey olarak gösteriyor yani ilişki olarak, bir strateji olarak diyelim, liderlik olarak, hegemonik olarak her şeyde Hindistan'a koyduğum dolayı Amerika'da orada evet farklı bir politika var ama eğer Bangladeş olarak söylersek yani Amerika'nın geçen 10 yıl içindeki Bangladeş hakkında politika ve oradaki Hindistan'ın katkı baktığımda bu çok açık şekilde söylüyoruz ki yani Amerika çok fazla yani burada girmek istemiyor yani ne kadar yani Hindistan'a onların yani fırsat vardı. Mesela diyelim ki belki politikada şey yapmak, değiştirmek veya da politika hem de yani strateji taraftan baktığımda yani ben aslında yani konuştuğumda her noktada yani aslında bunu söyledim yani tekrar da söylüyorum yani Bangladeş'te yani geçen 4 yıldan beri özellikle yani Bangladeş Türkiye nasıl bakmak istiyor veya ne konusunda destek almak istiyor bunu zaten çok açık gösteriyor. Yani çünkü dediğim gibi yani Rohingya konusunda birincisi çok önemli yani Bangladeş için. Hiçbir dost ülke olmayan yani hiçbir konusunda destekli olmayan yani sadece bir tek kişi ülke buldu. Yani Türkiye buldu. Yani bunun için Türkiye Bangladeş ne olursa olsun üstüne ne gelirse gelsin yani hiç kaybetmek istemiyor Türkiye. Yani o için yani diyelim ki yani ne tehdit gelsin yani Hindistan, Çin veya da ne şeyler. Hani biz Bangladeş'in şimdiki devletinin iktidarının politika baktığımda bu konuda çok bir net ve çok bir yani açıkçası yani Türkiye ile ilişki devam edecek yani. Çünkü Türkiye'nin destek çok önemli Bangladeş için. İkincisi yani ekonomi noktasında. Çünkü ekonomi noktasında baktığımda yani Bangladeş Güney Asya'daki yani Türkiye ile ilişki ve ekonomi ilişki olan yani ikinci bir ülke yani. Birinci yani şimdi yani para göre biz bakarsak yani Hindistan ile yani sonraki yani ikinci ülke yani Bangladeş ile çok iyi bir ilişki var yani ekonomi olarak. Şimdi Bangladeş istiyor ki yani Türkiye'de bazı sektörler var, bazı ürünler var. Bunları şey olmayın yani yani vergisiz yani burada ticaret yapmak istiyor. Bunu aslında yani Türkiye kabul ettiğim gibi bir şeyler geçen yani 5 yıldan beri konuştu oldu ama maalesef yani Avrupa Birliği'nin ve Türkiye'nin buradaki bir şart göre uygun olmadığın dolayı yani Bangladeş bunu aslında yani olmadı yani bu anlaşma olmadı ama hala bekliyor aslında. Bangladeş bunu olursa yani Bangladeş için çok iyi olur çünkü Bangladeş'e bazı şeyler var. Özellikle dediğim gibi yani giyim sektörü yani Bangladeş daha güzel şekilde, daha büyük şekilde Türkiye'ye girmek istiyor. O için yani Bangladeş aslında yani bizim politikacılar taraftan yani diyelim ki bizim Dışişler Bakanı mesela diye hani en sonunda geldiğin zaman da ben de onunla konuştum. Konuştuğumda şöyle bir şey yani anlatıyor yani
savunma konusunda açık şekilde Bangladeş hiçbir şey aslında hiçbir ülkeyle yapmak istemiyor. Yani aynı şeyde yani Türkiye ile istemiyor ama bize rapor veya da gelecek aslında öyle söylemiyor. Yani baktığım göre aslında yani Bangladeş savunma konusunda da Türkiye çok önem veriyor. Yani bu diyelim ki yani tam devlet ile ilişki olursa da veya da özel şirket ile ilişki olursa ne olursa olsun ama bunu da yani çok önem veriyor. Yani daha önceki birkaç tane yani diyelim silahtan başlayarak bazı tanklar veya da özellikle Bangladeş'in yani askerlere eğitim vermek için yani Türkiye gerçekten tercih ediyor ve bunu yani diyelim ki Amerika veya da Hindistan çünkü Bangladeş'e en fazla yani askerler eğitim için gidiyor yani Hindistan'a. Yani bu konusunda baktığım göre yani Hindistan sonra veya da diyelim başka şeylerde Amerika var. Çin'de çok değil ama bu konusunda yani Türkiye'de tercih etmek istiyor. Yani asker konusunda ilişki ama bunu çok açık şekilde ve çok politika şekilde gündeme getirmek istemiyor Bangladeş. Yani, o için yani bana göre Bangladeş şimdi yani benim en son yazında bu dediğim yani Bangladeş için yani uç noktada yani politikada Türkiye ile olabilir. Yani birincisi yani Rohingya konusunda, ikincisi yani ekonomi yani daha açık daha fazla yani ekonomi ilişki yani daha fazla yani ticaret yapmak ve üçüncüsü aslında savunma konusunda. Yani çünkü Türkiye'nin özellikle yani Bangladeş'in şimdi iç taraftan baktığım zaman da yani en güvenli yani özellikle biz biliyoruz İHA'lar yani Türkiye İHA'ları gerçekten yani çok katkı veriyor ve bu konusunda ben de öğrendim yani benim bildiğim kadarıyla Bangladeş yani plan var yani Türkiye'den bu şeyler İHA'lar veya da hani Türkiye'nin şimdi bu iyi şeylerde yani sektörlerde özellikle savunma sektörlerde bunu yani devletin politika olarak değil yani çok açık politika olarak değil ama yani bir güçlü politika olarak Türkiye'den almak istiyor. Yani bunu da yani bir politika var Bangladeş'in. Bunu aslında bu üç en önemlisi. Onun hariç evet küçük mesela savunma noktasında bildiğiniz gibi bu Lübnan'daki patlamadan dolayı bir Bangladeş askeri geminin zarar görmüştü. Daha sonra onu evet. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı bunun o patlamadan zarar görülen tamiratı için Türkiye'ye getirmişti. Bu Bangladeş'te nasıl bir yankı buldu? Yani konu savunma açtığınız için bu Bangladeş'e bir karşılık buldu mu? Tabii bizim zaten yani karşılık demek tam bizim yani başbakan tarafından teşekkür etti yani siz yani kompleks açtığın zaman da yani Türkiye bunun için çok teşekkür etti. Yani aslında yani Bangladeş'te dediğim gibi yani iç politikada medya çok bir rolü var. Ve maalesef bizim yani Bangladeş'teki medyalar yani çok fazla yani batı medyalar takip ettiğin dolayı bazı şeyler gündeme getirmiyor. Bu gündeme getirmekten dolayı şöyle bir şey oluyor. Mesela bu Bangladeş Bangladeş medyasında yer aldı mı? Yani o konuda gidiyorum hocam. Bunu çok güzel şekilde bizim başbakan söylemeden önce kadar hiçbir şey çıkmadı. Yani normal bir sosyal medya vardı. Facebook'ta sadece. Yani Bangladeş o yani ben bile yani çok şey baktım yani bu konusunda yani kimse çünkü normal mainstream medyalarda konuşmadığın dolayı kimse inanmadı bile. Sonra başbakan kendinden teşekkür ettiğin dolayı hani bunu artık medyada gündeme yapmaya çalıştı. Ve bunu da yani ben aslında önemli nokta yani çok fazla konuşmadım. Yani bizim Bangladeş medyada maalesef dediğim gibi yani Türkiye ile ilişki olan çok şeyler yani pozitif taraftan yani şey yapmıyor, gündeme getirmiyor. Yani çoğunluk diyelim özellikle yani güçlü medya taraftan. Bunun için yani insanlarda ne bilirse yani bazı şeyler doğru olabilir, bazı şeyler yani yanlış olabilir. Sosyal medyadan öğreniyor. Ve sosyal medyada problem zaten biz biliyoruz. Evet doğru olabilir ama çok yanlış haberler de getiriyor. Bunu zaten yani hem de iyi bir şey var, kötü bir şey var. Bunun için ama evet çok büyük şekilde sonra gündeme geldi de Bangladeş'te Bangladeş'in böyle bir asker gemisi yani Lübnan'da şey yaptı yani Türkiye yaptı ve şeyler yaptı. Türkiye götürdüler burada yani sonra Türkiye'den bunu yaptırdılar, gönderdiler. Bunu yani gerçekten gündeme geldi ve bu sadece birinci değil. Daha önce de böyle savunma konusunda yani Türkiye ile ilişkiler oluyor. Ve ayrıca yani şöyle bir şey var. Zaten Güney Asya biz biliyoruz yani çok böyle bir çok şey değil yani herkese takip ediyor. Çünkü aynı kültür olduğundan dolayı yani ve çoğunluk dil anlıyor ve aslında medyalar çoğunluk İngilizce medya takip ettiğim dolayı yani Türkiye ile Pakistan ilişki çok fazla etki varıyor yani Bangladeş'te.
bunu nasıl etki alıyor? Mesela yani biz biliyoruz yani en son şeyde de yani Türkiye Milli Savunma Bakanı Pakistan'a gitti. Pakistan'a gittikten sonra yani oradaki bir böyle aynı şey asker gemisi bir konusunda ve savunma konusunda çok şeyler. Bunu Bangladeş'te bizim mainstream medya taraftan değil ama sosyal medya taraftan çok büyük bir etki koyuyor. Yani bunun için yani insanlar ve aynı devlet politikacılar da hani şey katkı varıyor ve bunu pozitif olarak alıyor. Ama maalesef dediğim gibi yani Bangladeş'te yani Hindistan'ın başka bir şekilde yani ne gündeme getirecek ne gündeme getirmeyecek medya ile böyle bir şey güçlü olduğunda hani bazı analistler yani bunu tahmin ediyor. Ve bunun için yani bazı şeyler, bazı pozitif şeyler, iyi şeyler yani o kadar şekilde yani güzel şekilde Bangladeş'in medyalara gelmiyor. Teşekkür ederiz bilgilendirmelerinizden dolayı. Sizlere yazılı birkaç tane soru var. Onları okumak istiyorum. Daha sonra da sözlü sorusu olan varsa onu aldıktan sonra programımızı sonuçlandırmak istiyoruz. Birinci soru Abdullah Mamun'dan. Türkiye-Bangladeş yumuşak güç konusunda bir ilişki kurabilir mi diye sormuş. Kısmen bunu siz söylediniz. Buna ilaveten bir şey söylemek ister misiniz yoksa diğer soruya mı geçeyim? Şöyle bir soru sordu. Yani nasıl olabilir diye sordu. Yani bunu aslında ben birazcık ek olarak istiyorum. Yani iki taraftan olabilir. Çünkü normalde yani yumuşak gücünde biz şöyle bakıyoruz. Yani biraz güçlü ülke taraftan bakıyoruz. Bu evet doğru. Yani diyelim ki biz bakıyoruz hangi ülkeler güç bakıyoruz yumuşak güç. Yani diyelim Amerika'nın yumuşak güç bakıyoruz Hollywood ile. Hindistan'ın yumuşak güç bakıyoruz Bollywood ile. Yani mesela olarak bir örnek veriyorum. Türkiye'nin yani diyelim ki yani sadece bir Ertuğrul'un bir katkısı. Yani veya da yani Çin'in mesela yani Confucius Institute ile yani burs vermek. Böyle dünyada her güçlü ülke taraftan bakıyor. Ama şimdi yani iki taraftan ben söylemek istiyorum. Bangladeş'te de yani bayağı bir şey var. Çünkü dediğim gibi yani en fazla bunu da yumuşak güç olabilir Türkiye içinde de. Bangladeş bir Bengal etnik yani dünyada yani şey olarak yani homogeneous olarak yani sadece bir etnik aynı dilde bir Müslüman toplum olarak dünyada yani birinci sayılıyor yani. Sadece bir etnik ve en fazla Müslüman ülkesi olan. Yani bunun için yani Bangladeş'i gerçekten yani şimdi bizim iç politikanın problem olduğundan dolayı ve biz kimlik tanımadığım dolayı bizim gerçek yani nereden geldi ne var bir Müslüman bir ülke olarak ne katkı verebilir bunu bilirse mesela diyelim ki çok bir kısa örnek var en sonun bir Fransa'dan karşı yani dünyada çok yerlerde yani protesto oldu şeyler oldu. Yani biz normal bir konusunda baktığım göre yani siyaset, dış ilişkiler veya da şu bu yani dünyada çok gündeme getirince yani Bangladeş'e biz şey olarak bakıyoruz. Biz çok küçük bir ülke olarak bakıyoruz. Ama yani Müslüman konusunda baktığım konuda yani siz medya konusunda bakarsan yani mesela Türkiye'de medyada diyelim yani NTRT var hani ATV, Sabah'ten başlayarak yani o tarafta Al Jazeera ve yani Avrupa'daki medyalara baktım yani şeyle başlıyor yani üçüncü bir dünyadaki yani Müslüman bir toplum. Yani demek ki yani Bangladeş onun kendi bu kimlik çok iyilikle bilirse bana göre yani Türkiye ile bunu da iyi bir şey olabilir. İlişki taraftan yani özellikle yani kültürel ve de yani insan ilişki taraftan çok daha fazla yani bu gücü ortaya getirebilir yani. Yani o için bu kimlik bilmesi lazım yani Bangladeş ve bu kimlik kullanması lazım yani bana göre uluslararası siyasette özellikle ve özellikle Müslüman ülkeler arasında daha güçlü şekilde daha iyi şekilde. Bunu diyebilirim ve zaten Türkiye taraftan çok açık Türkiye gerçekten yani şimdi bu yumuşak gücü tarafta çok başarılı diyebiliriz. Özellikle bizim Güney Asya'da yani hem de yani medya taraftan diyelim yani TRT World, Anadolu Ajansı ve Sabah yani gerçekten çok katkı var. İnsanlar şimdi artık şey izlemiyor yani diyelim ki yani CNN varsa, BBC varsa yani insanlar tercih ediyor TRT World'ı izlemek yani. Yani daha önce diyelim ki evet Al Jazeera şey yapıyordu ama Al Jazeera İngilizce bir politika var yani biraz ortak olmaya çalışıyor veya da ne diyelim yani belki onların kendisinin bir politika var yani birazcık yani Batı taraftan düşündüğü bir şeyler var ama bu konusunda TRT World çok açık bir net şekilde bir haberler paylaşıyor. Bu konu yani Güney Asya'da herhangi bir yani seviyor ve gerçekten doğru bir haber alıyor gibi şey katkı varıyor. Ve çok önemlisi katkısı Güney Asya'da özellikle bizim Bangladeş'te de yani bu Ertuğrul ve özellikle yani Mehmetçilik diyelim ve
başka yani küçük küçük diziler yani o kadar etki vardı ki yani mesela diyelim ki Paydat Abdülhamid bu en sonunda yani bu cartoon mesela da yani Fransa konusunda hani sosyal medyada Bengalce'de yani kimse yani Facebook'ta yazarsa yani cartoon veya Fransa bu konusunda hani en fazla video gelecek şey Abdülhamid'in Paydat Abdülhamid'in bir küçük bir video var. 1 dakikalık bir video. O video gelecek. Hani demek ki yani insanlar şöyle yani bir bağlantı koymaya çalışıyor. Yani 100 yıl önce dünyada Müslümanların bir lider vardı. O zamanda da böyle bir katkı vardı. Böyle bir şey vardı. Ve sonra onlar bir şey yapıyor. Ek yapıyor. Evet şimdiki liderler ne yapıyorlar? Şimdiki Müslüman ne yapıyor? Bunu yani Türkiye'nin gerçekten çok büyük bir yumuşak güç. Yani Türkiye sadece belki evet diyelim ki yani Türkiye'nin Cumhurbaşkanı söyleseydi de insanlar normal söyleyebilir. Bu bir siyaset yani. Kendini popülizm, kendini şey olmak için bu yapıyorlar. Ama Türkiye sadece bu söylemiyor. Türkiye gerçekten bu gündeme getiriyor. Yani Türkiye bir tarih bağlantı yapıyorlar. Türkiye yani onlara ulaşmak için yani her noktada çalışıyor. Yani sadece diyelim ki yani sadece bir Ertuğrul ve Paydat Abdülhamid değil. Yani hem de medyada ulaşmaya çalışıyor. Hem de diyelim ki yani evet Türkiye'nin teknoloji hayatta ulaşmaya çalışıyor. Evet. Bunlar yani gerçekten çok önemli bir katkı var ve yumuşak gücünde devam etmek bir katkısı. Evet. Yani yumuşak güç olmada medyanın çok büyük katkısı olduğunu siz belirttiniz. Bir de algılarımızı yıkarak iki ülke arasındaki bilgi birikimi ve iletişimi artırmanın önemi üzerinde durdunuz. Bu çok önemli. Eğer ülkeler arasında bilgi birikimi alışverişi olmuyorsa ülkeler birbirinden haberdar olamayacak ve toplumlar da haberdar olamayacak ve böylece ilişkilerin geliştirmesi de çok güç görülmektedir. Şimdi Dilara Cansu'nun soruları var. Onları okumak istiyorum. Bangladeş Türkiye'den şimdiye kadar savunma sanayi ürünü aldı mı? Birinci soru bu. İkinci soru, Türkiye Bangladeş ile hangi ekonomi alanlarında işbirliği yapabilir? İkinci soru. Bu iki soruyu cevaplayın. Diğer soruları da okumak istiyorum. Ben belki biraz söyledim yani Bangladeş Türkiye'den yani savunma sanayi konusunda evet gerçekten yani bayağı anlaşmalar da var yani o kadar güçlü değil tabii ki yani başka bir ülkeler arasında diyelim ki Hindistan ve Çin arasında yani savunma veya asker anlaşma tarafta baktığım bir taraftan ve başka bir taraftan Türkiye ile savunmaya anlaşma çok şey değil yani büyük değil ama evet yani en sonunda yani ben dediğim yani tanklar yani mesela şey aldı yani 30 tane bir şey markalı yani ben şimdi hatırlamıyorum yani bu markalı bir tank aldı yani Bangladeş yani Bangladeş'in asker için ve ayrıca yani Pakistan aldığım yani Pakistan'da istiyor da bu attack helikopter da yani bu Bangladeş'te almak istiyor yani Türkiye'den ve ayrıca dediğim gibi yani bu askerlerin eğitim konusunda yani Bangladeş gerçekten yani Türkiye'de yani göndermek ve Türkiye tercih ediyor yani. Bu konusunda da bir anlaşma var. Mesela şimdiye kadar yani 3000'den fazla bir asker yani Türkiye'den eğitim aldı. Zaten yani şimdi tabii ki bu ilişkilerin gelişmesi için de her iki ülkenin medya gruplarının kendi ülkelerini tanıtma veya haber etme için işbirlikleri kurması gerekiyor. Bu konusunda az var. Yani mesela anlaşma yok. Yani Türkiye'nin bu konusunda gerçekten düşünmesi lazım. Türkiye bazı şeylerde mesela diyelim ki Pakistan'da var. Yani Güney Asya'da. Bu konusunda yani Bangladeş ile olabilir anlaşma yani medya anlaşma. Yani Bangladeş'te evet. Bazı medyalar ile anlaşma olabilir. Özellikle Anadolu Ajansı bu konuda yani bayağı iyi katkı verebilir. Ben bildiğim kadarıyla Anadolu Ajansı böyle bir şeyler yaptı yani geçen birkaç ay önce. Ama ne kadar başarılı oldu bilmiyorum ve en önemlisi yani TRT'nin şey olabilir, radyo. Yani mesela diyelim ki BBC'nin var Bangla yani radyo var Bangladeş'te. Deutsche Welle'nin Deutsche Bangla radyo var. Sonra hatta yani Tehran yani İrna yani Tehran Bangla onu da var. Ama maalesef yani Türkiye'nin o kadar katkı o kadar şey var yani bunu gerçekten yani dediğim göre yani bu kadar büyük bir Bengal etnike ulaşmak için böyle bir şey çok iyi ve çok büyük bir katkı yapabilir. Bir konu işaretine Hindistan'da çok fazla Müslüman var
bölgesel olarak bu Müslümanların durumunu değerlendirebilir misiniz? Bu soruyu biraz açmak istiyorum. Önemli. Yani şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi 1 milyar 300 milyon gibi bir Hindistan nüfusu var. 300 milyon da orada Müslümanlar var. Bazen Müslümanların orada işte son değişen vatandaşlık yasası veya farklı Müslümanların insani hakları noktasında bazen hasreten de şu anki hükümet tarafından bir kısıtlama oluyor. Burada Bangladeş'in yani şeyi nedir devlet olarak bu konularda oradaki Müslümanlara, çünkü sizin bir de akrabi bir şey de var. Bengal bölgesi bildiğiniz gibi. Yani Batı Bengal şu an Hindistan toprakları içinde olan birçok akraba bağlarınız da var. Bu konuda Bangladeş devletinin şeyi nedir, duruşu nedir? Bu önemli. Dilara Hanım da bu noktayı açmış. Gerçekten de bu konu üzerinde bizleri devletin yani Bangladeş devletinin politikası nedir? Hem halk olarak bu noktada tavrı nedir? Bu konuda bizler bilgilenirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Şöyle yani Bangladeş'teki devlet politika ve de yani diyelim ki devletinin içindeki yani muhafaza yani diyelim başka siyaset partiler yani farklı bir politika var ama bu konusunda herkes bunu açık söylüyor. Bizim devlet başkanı yani o da açık söyledi yani bu konusunda yani rahatsız oluyor yani. Gerçekten çünkü yani Hindistan'ın bunu şey yaptı yani özellikle NRC. Bir parantez açayım. Assam'da bildiğiniz gibi bir 4 milyon insan var. İşte Hindistan tarafı diyor ki bunlar Bengal'den göç ettiler. Yani Bangladeş'ten göç tekrar gönderme gibi. Hem böyle bir etnik bir şey var. Bir de Hindistan'ın geneline baktığımızda Müslümanların işte şu an en önemli gündemde olan vatandaşlık yasasıyla başlayıp Müslümanların hak yani insani yaşamlarının bazı kısıtlama noktaları var. Bu konuda yorumlarınızı alalım. Teşekkürler hocam tekrardan. Şöyle yani dediğim gibi yani başladığım göre yani Bangladeş'in bu konusunda yani devlet tarafından açık politika var. Yani evet yani bunu Hindistan ne yapıyorsa bunu bir rahatsızlıkla yani Bangladeş'in hem de devlet başbakan hem de yani çok liderler taraftan yani gündeme getirdiler. Ama yani şöyle Hindistan zaten söylüyor yani Hindistan devletten baktığım göre söylüyor evet bunu onların kendi kişisel şeyler. Zaten onu olduğum zamanında ben de yani kendime yani Hindistan'ı buldum yani orada olduğum dolayı hani bazı politikacılar ve de en üstün yani Hindistan Dışişler Bakanı ile de bu konusunda konuşmaya yani fırsat buldum. Hani şöyle yani aynı Hindistan bu konusunda da aynı yani Keşmir gibi yani halletmeye çalışıyor yani. Konuşmak istemiyor yani şey yapmak istemiyor. Bunu bizim bir kendi yani şey politika biz yapacağız. Biz hani başka şeyler bunu şey olmaması gerekmiyor. Normal bir yani kimlik hale getirmek için bunu yapıyoruz. Ama şu problem oluyor ki yani Hindistan'ın başka liderler zaten açık şekilde söylüyor bunlar ki nereden geldi ve asli hedef yani Müslümanlar. Bunu zaten yani biz hani herkese yani biliyoruz. Yani şimdi yani bu Müslümanlar hangi Müslümanlar yani? Çünkü özellikle onların yani hedef olan Müslümanlar hangi bölgeden biz biliyoruz Assam'daki sonra yani Batı Bengal yani sonra oradaki yani daha küçük küçük bölgeler var. Özellikle yani Hindistan'ın biliyorsunuz yani siz hani harita görürsünüz de Bangladeş'in o tarafta 8 tane bölge var. Bunu özellikle Assam'da çok fazla Müslüman var ve bunun hariç yani daha Müslümanları da var. Yani çok fazla aslında yani Müslümanı takip etmiyor. Yani böyle hedef olan Müslümanlar yani tarih bağlantılı bakarsak yani bunlar aslında yani evet onların göre diyersek yani Bangladeş'ten geldiği gibi görünüyor. Ama asli şey bu ki yani buradaki yani geldiği gelmediği gibi bir şey yok. Yani çünkü bu Güney Asya dediğim gibi yani çok önce yani bağlantılı var strateji konusunda ve tarihten baktığın zaman da hani çok mixed yani bir ülke arasında çok iyi şeyler ilişkiler var, kötü ilişkiler var. Yani bu zaten yani konuştuğunda aynı yani 1900 yani 47'den başlayarak yani özellikle şimdi Bangladeş hedef olduğum dolayı Bangladeş'in yani 1971'deki örnek olarak koymaya çalışıyorum. Şimdi bunun politika aslında en önemlisi bakması lazım. Neden Hindistan şimdi bunu yapmaya çalışıyor? Hindistan bunu yani Hindistan'ın bazı şeyler yani özellikle şimdiki iktidar yani bazı politikalar var. Özellikle uç politika çok güzellikle kullanıyor. Birincisi politika Keşmir konusunda yani ülke içinde
ya devletinin karşı ne problem gelirse gelsin ani her problem oluyor Keşmir için oluyor. Yani Keşmir asli problem, Pakistan asli problem. Bunu birincisi. İkincisi yani Müslümanlar. Yani normalde yani oradaki ne şey olursa yani diniyle şey yaparak yani bağlantı koyarak hani problem yani her probleme yani Müslüman taraftan oluyorlar. Bunu devlet yani özellikle 2014'ten sonra yani şimdiki iktidar bu iki şeye bir de yani üçüncüsü yani şey olarak yani diyelim ki yani ekonomi tarafta çok kötü hale geldi. Diyelim ki korona şeyler böyle başka şeyler olursa yani üçüncü Çin bir problem olarak göstermeye çalışıyorum. Hani şimdi bu noktalar sadece yani gündeme getirmek istiyorlar. Yani ben böyle anlıyorum. Yani Hindistan özellikle bu Müslüman, bu Bangladeş'ten geldi, gelmedi. Bu konusunda zaten Hindistan çok iyilikle biliyor. Bangladeş'in yöntemiyle Hindistan'a ilişki ne kadar iyi. Ve Hindistan çok iyilikle güveniyor. Ve Hindistan çok iyilikle biliyor. Ve Hindistan bunu sadece yapıyor çünkü Bangladeş'te bir şey yapmak için. Yani biz biliyoruz bazı ülkeler var yani Bangladeş'te geçen yani özellikle en son 2 yıldır ve 1,5 yıldır şöyle bir şey var yani sağ sol biz diyoruz da Türkçe'de yani sağ sol belli değil. Hani böyle bir şey yani vardır yani Bangladeş birazcık bir konusunda yani Çin'i tercih ediyordum. Çin'i tercih ettikten dolayı yani Hindistan'ın böyle şeyler oldu yani tamam yani bir konu zaten göstermesi lazım. Yani bize sadece sizin yani yöntemde ve sizin gücü olarak da değil. Başka bir şey için de bize önemli, bizimle kalması önemli. Yani şöyle düşünmeyin yani evet yani sizce sadece güç için bir şey için evet şimdi Çin gelecek size destekli olacak. Hindistan artık önemli değil. Öyle bir şey düşünmeyin. Bunun için biz başka bir faktör, başka bir hani arka planı koyduk gibi yani. Bunu biz Bangladeş'i taraftan yani Bangladeş analist taraftan biz bakabiliriz. Yani aslında hedef aslında burada yani evet bugün diyelim ki anket yaptı. Yani NRC yaptı. Yarın yani Aşam'daki 4 milyon insan gönderecek. Öyle bir şey ben düşünüyorum öyle bir şey olmayacak. Ama ne olacak? Bunu bir tehdit olarak koyacak. Bunu bir yani plan olarak koyacak. Hindistan'ın gelecekte kim gelirse gelsin. Sadece bunu yani zaman zaman ortaya koyacak. Ey buradaki Müslümanlar var. Ey buradaki yani böyle Bangladeş'te gelen şeyler var. Bunu yani şey olarak koymak istiyor. Yani tehdit olarak bir yani ülke içindeki iç politikada oyunu oynamak için yani insanlar yani özellikle Hindutva bu ideoloji inan insanlara RSS veya da şeylere yani onları kendi tarafta olmak için ve insanlara karışmak için yani ülkenin başka problemleri diyelim ki ekonomi problemler veya da yani başka ülkeyle diyelim ki onların asker kaybetti. En sonunda biz gördük yani 20 kişi kaybetti yani Çin ile savaş oldu. Yani şimdi bu konuda konuşma olursa yani medyada bir konu olması lazım. Yani böyle bir hedef olarak şey var ve en önemlisi yani Bangladeş yöntem yani bugün Bangladeş yöntem Çin ile ilişki düşünüyor. Yarın belki bu yöntem değiştirebilir yani iktidar. Bu değiştirdikten sonra belki milliyetçilik bir parti gelebilir veya da biraz İslamcı taraftan bir iktidar gelebilir. Bunu onlara bir tehdit ve gelecek plan olarak bunu aslında ortaya çıkartayım. Yani Hindistan'ın yani bunun hariç ben aslında başka bir problem görmüyor ve bunu hepsi zaten hikaye. Bu Hindistan'ın ne de hem de politikacılar da biliyor hem de yani onların devletini etrafta biliyor. Yani onların en güçlü şekilde yani diyelim ki yani bürokratik taraflar bunlar öyle anlatmaya çalışıyor ya biz bir kimliği daha güzellikle oluşturmak istiyoruz. O için böyle NRC ve CAA bunları yapıyoruz. Ama başka taraftan yani sahada yani sahada çalışan siyasetçilere baktığın zaman da onlar aslında bunun üzerinde siyaset yapıyorlar. Demek ki yani masadaki bir plan var, sahadaki bir plan var. Bunu bir araya getirerek yani iç politika olarak bunu götürmeye çalışıyor ve yani burada zaten Bangladeş'i başka bir şeyde de tehdit burada şey yapmaya çalışıyor. Yani Hindistan yani tabii ki onların bir hayal var. Yani biz geçen 4 yıldan beri baktığımda Hindistan'ın bazı politikalar mesela Keşmir konusunda politikalar, Bangladeş konusunda yani sert politikalar biraz İsrail yani Palestin'deki yaptığım politikalar gibi yani oluyor. Şunun için yani şöyle yani Bangladeş'teki yani gelecekte plan olarak eğer diyelim ki bir Müslüman ülke kesinlikle Bangladeş'te yani bayağı iyi Müslümanlar yani şey var yani diyelim ki bazı şimdiki dünyadaki tercih göre şey olarak anlatıyor. Evet bu Müslümanlar radikal falan şeyler yapıyorlar. Hani bunu Hindistan için Hindistan bir tehdit olarak görünüyor. Yani normal Bangladeşli Müslüman ve dini seven insanlar Hindistan'ı politika sevmeyen insanlar hem de milliyetçilik olsun, layık olsun veya da ne diyelim yani İslamcı olsun fark etmez.
Yani Hindistan'ın politika açık açık konuşan insanlara bunlara bir tehdit yapmak için, yani diyelim ki daha gelecek 50 yıllık bir plan veya da 100 yıllık bir plan olarak bunu orta yani masada koydu, yani bu Müslüman şeylerde. Çünkü zaten burada aslında Pakistan'ı hedef almıyor. Bunu aslında bazı şeylerde anlamıyor, yani düşünüyor. Belki de bu Müslüman konusu tekrardan aldı. Burada Pakistan'ın aslında hiçbir şey yok. Pakistan'ı hedef olarak da almıyor. Pakistan'ı hedef olarak almak için zaten Keşmir konusunda yeter Hindistan için. Şimdi bunu aslında hedef Bangladeş. Yani bunu diyelim ki yani bu konu şimdi açık olacak. Bunu 4 milyon Asam'dan oldu. Belki Batı Bengal'dan biz göreceğiz. Gelecekte 2 milyon olacak. Yani zaten 2 milyon 4 milyon çok önemli değil. Orada toplamda 30 milyon Müslümanlar var. Sadece o Bengal şeylerde. Bunları hepsi zaten aynı tehditte görecek yani. Kim olursa olsun yani herkese söyleyebilir. Yani sen Bangladeş'ten geldin. Sen zaten senin burada şey değil. Yani sen Bangladeş'e gitsin yani aynı şeylerde yani diyelim ki daha 70 yıl önce kaldığın şeyler görün, politika görün. Bunu ben böyle anlatabilirim. Evet. Evet, güzel bir hem Bangladeş'in Hindistan politikasını, Hindistan'ın Bangladeş üzerindeki siyasi politikalarını izah ettiniz. Teşekkür ederiz.